ma perché ti agna papà? papà io a scuola non ci vado più devi andare a scuola perché? non ci vado più i compagni mi sfotti ehi si cadendo la capa rossa, capo gioco, capo gioco ma non ti ha detto papà, qua la capa rossa è il mio vero che tiene la capa rossa papà non è bene? no, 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 non piangere, ti credo papà, io a te ti credo bravo, tu devi credere solo a papà tuo, non ne tiene la capa rossa, non ne darei anzi fammi un piacere papà, ora che scende, senza attraversare un po' di marciapietta a cattimo giornale, ti farà una birra fredda, poi più anzi fai due fruttaiole e ti farà 10 kg di patana 10 kg di patana? eh, e non mi metti papà? da cupolella papà